Las modernas lenguas indoeuropeas, a la que pertenecen la mayoría de las lenguas de Europa y Asia Meridional, descienden de una única lengua, llamada protoindoeuropea, que era hablada por un pueblo que vivió entre los años 4500 y 2500 a.C., y no dejó textos escritos. Como es lógico, los científicos se han preguntado cómo sonaría esa lengua original. En 1868, el lingüista alemán Augustus Schleicher utilizó un vocabulario protoindoeuropeo reconstruido, con un método comparativo a partir de similitudes entre el sánscrito, el griego clásico, el latín, el germánico, etc., para crear una fábula, con el objetivo de escuchar una aproximación de ese lenguaje. Conocida como la fábula de Schleicher o la oveja y los caballos, la parábola narra la historia de una oveja esquilada que se encuentra en el campo con un grupo de caballos algo respondones. La oveja les dice que le duele el corazón al ver a los equinos cargados y con un jinete encima, y los caballos le contestan que también les duele a ellos cuando ven al amo vestido con la lana de la oveja mientras ella está desnuda. Los lingüistas han seguido trabajando para descubrir más acerca de esa lengua extinta y actualizan periódicamente el experimento sonoro. El último en hacerlo es el lingüista Andrew Bird, de la Universidad de Kentucky, que recita en la revista Archaeology su versión de la fábula adaptando su pronunciación a los últimos hallazgos sobre la lengua que escucharemos a continuación. Bird también ha actualizado otra parábola corta en protoindoeuropeo reconstruido en 1990. Se inspira en un pasaje del Rig Veda, una antigua colección de himnos en sánscrito, en la que un rey suplica al dios Varuna que le conceda un hijo. Vamos a escucharlo. Ovis equosque, ovis, quaesio vulnane est, equum spicet, oinum gurum uquam vecantem, oinumque megamborum, oinumque decumanum ocuberontem, ovis nu equobos vequet, crid agnutoi moi, equams agontem, viram vidente, equos tu vequant, cludi ovi, cred agnuto ins mei ventibios nerpotis oium riunam, sed ique mom vestram corneuti, oium que vulna nesti, tot cecluos ovis sacrum puget, oinum que decumanum ocuberontem, ovis nu equobos vequet, cred agnutoi moi, equams agontem, viram vidente, equos tu vequant, cludi ovi, cred agnuto ins mei ventibios nerpotis oium riunam, sed ique mom vestram corneuti, oium que vulna nesti, tot cecluos ovis sacrum puget, quams agontem, viram vidente, equos tu vequant, cludi ovi, cred agnuto ins mei ventibios nerpotis oium riunam, sed ique mom vestram corneuti, oium que vulna nesti, tot cecluos ovis sacrum puget, cred agnuto ins mei ventibios nerpotis oium riunam, sed ique mom vestram corneuti, oium que vulna nesti, tot cecluos ovis sacrum puget, oium riunam, sed ique mom vestram corneuti, oium que vulna nesti, tot cecluos ovis sacrum puget, vestram corneuti, oium que vulna nesti, tot cecluos ovis sacrum puget, oium que vulna nesti, tot cecluos ovis sacrum puget, nesti, tot cecluos ovis sacrum puget, tot cecluos ovis sacrum puget, ovis sacrum puget, puget, puget.